Mae'r clwb yn mynd o'n erth i nerth. I ni'n chwarae eleni yn y pencampwriaeth. Ni'n chwarae clwbau mawr fel Pontypool, Abertawe, Merthyr. I ni'n cael y mawrio lawr yma. Mae wedi datblygu dros y blynydde. A fe nawr fi'n credu un o'r pethau mwyaf sydd i gael yn y dim just y dre, Castell Newydd Emlyn, ond yn y ddafodol hefyd. Mae yna lu o blant yn troi lan fan hyn yn nos Iau I Maddefedd gyda tîmau ifanc y clwb. A maen nhw fan hyn wedi Sul a wedi Sadwrn wedi ni fel oedd ni'n cael cynulleidfa dda iawn sydd yn dod o bob man. Mae yna bolisi cryf iawn wedi bod gyda'r clwb ar hyd y blynydde I edrych ei ôl I ynctid. A drwy mabwysiadu a codi hyder yn eu chwarae nhw, I ni wedi bod yn llwyddiannus iawn I gael llawer erbyn hyn y chwarae ar y lefel rhyngwladol. Fel Scott Williams, Gareth wrth gwrs gath gêm arbennig o dda yn erbyn Ffrainc. A wedyn Josh Turnbull hefyd sy'n adran o'r chwaraewr chwarae dros Gymru. A wrth gwrs wedyn edrych i'r merched hefyd, mae rhaid byd o'n ngofio'r merched. A mae Sioned Harris, mae hi'n chwarae gyda Cymru yn y rhif 8, a mae hi wedi cael ei greiddiau yma yng Castell Newydd ar gychwyn ei thaith. Warion Ebbw Vale yn 1997 yn y cwpan. Ond mae'n braf gweld yr hen fois nôl mae heddi. O'n i'n chwarae byn Mark Jones, Kingsley Jones. Mae gymryd o fraint I ni gael clwb Ebbw Vale lawr yma ar gêm gwpan. I ni'n disgwyl rhyw 1000 o bobl mae heddi. Mae'n echlysur mawr i'r clwb. Nigel Davies, cyn gadolwr Cymru a chyn hyfforddwr Carlo erbyn hyn yn arwain Glyn Ebwy. Yr hael yn tywynnu ar faes Dolwybad ac hefyd ar yr ymwelwyr. Cryfder blaenwyr gwir y dyr yn amlwg o'r chwiban cyntaf. Sgarmes ymudol grymus yn galluogi Luke Crocker I groesi am ei gais gyntaf o ddau. Mi oedd hi'n brynhawn anodd i'r tîm cartrac eisoes yn treulio o 20 pwynt. Mi oedd cyfle i'r dorf ddathlu. Trafodd chwym ymysg'r olwyr ac herodd y bas gan Sean Leonard I weld ymlaen y dyfarnwr Neil Jones yn meddwl fel arall. Mike Jones yn mewnwr efo digon o glymdra I garlamu o dan y pist. Ond yn ôl i'r hen drefn, llwyfan perffaith yn cael ei osod gan y blaenwyr ac hynny roi amser a lle i'r olwyr ymosod. Trafod da unwaith eto, Jordan Howells yn torri'r linell ac yn osgoi tacl digon gwan. Efo cyrff bechgyn y gorllewin wedi blino'n lan, mi oedd Glyn Ebwy yn edrych I ddangos pam eu bod nhw'n bedwerydd yn yr uwch gyngrair. Y bel yn cael ei osod yn berffaith unwaith eto i'r mewnwr Chris Thomas. Dadlwytho megis Sunny Bill gan Ronnie Kynes a David Williams yn rhy dywyllodus ac yn sgorio 9 cais ei dîm. Castell Newydd Emlyn 7, Glyn Ebwy 61. Mae'r sgôr yn gweud lot o ran ble mae'r gwaniaeth ar y foment rhwng y ddoi dîm. Ebbw Vale yn hedfan yn cyngrair nhw. Ni yn gwybod y foment mae Charles lan I ni. A sy'n gwybod yw, dysgwn ni tipyn bach o fyna, just o ran gwahanol cyflymder yn y gêm pan oedd Ebbw Vale yn ymosod I fod yn onest. Oedd e'n perfformiad proffesiynol iawn a oedd rhaid ni dod lawr man hyn, mae'n galed I dod ma a ennill gêm ond I ware fel ni wedi, ni'n hapus iawn.